Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, шәара шәахәаԥшуеит ҳадырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳа ҳҭнықалақь аҟны ихыркәшахеит зымаха зышьаха наӡам рыбжьара ашьапылампыл маҷ азы атурнир. Афинал аҿы еиқәшәеит Аԥсни Узбекистани рыхәмарҩцәа. Алыҵшәа еилышәкаарц шәҭахызар, шәахәаԥш Асида Сахариаԥҳа лынҵамҭа. Аиааира ахраҿы, абас ахьӡуп ҳтәылаҿы есышықәса имҩаԥырго зымаха зышьаха наӡам рыбжьара ашьапылампылтә турнир. Сынтәа уи рҽаладырхәит акомандақәа фба. Ашьапылампылтә маҷ аҿы аицлабрақәа мҩаԥысон бжьымшы. Уи алҵшәақәа рыла афиналтә еиԥыларахь ицәырҵит Аԥсни Узбекистани ркомандақәа. Еиҳа аҿагылара аазырԥшыз акомандақәа рлыҵшәақәа ртәы шәҳардыруеит хара имгакәа. Хымԥада, адунеи ачемпионцәа рыцыхәмарра ус ибашамхеит, акомандақәа ҩ-таимк 30-30 минуҭ ихәмарит. Аиԥылара алагамҭа инаркны азыбжанӡа иаиааиуаз дузеилкаауамызт. Анаҩс аԥыжәара рыман асасцәа, иааиԥмырҟьаӡакәа ажәыларақәа рымҩаԥгара иалагеит. Лҵшәа бзиалагьы хҭыркәшон. 8:1 ҳәа аиааира агоит Узбекистан акоманда. Второй тайм был очень напряжённым, время длилось очень медленно, если честно сказать. Тут и абхазы очень сильно наступали. Пришлось держать как могли. Честно сказать, с абхазами очень тяжело играть. Абхазская команда очень сильная была. Также Махачкала, Дагестан, очень сильная команда была. Здесь слабых команд нету. Все от души все играют. Я играю с 2006 года. Ҳахәмарт, ибзиаҵәҟьаны ҳахәмарт ҳәа сгәы иаанагоит. Нас ачемпион мирақәа урыцысны ицәгьоуп ана ахәмарра. Ҳара тренировка имаҷны излаҳҵо ала, ҳазлаҿқәоу ала. Аҩбатәи аҭыԥгьы уаҳа изҭахым ауп. Ҳаԥхьа иалоу ҳбап. Узбекистана даара ибзианы ихәмаруеит, ус урҭ алафахәыра ауеит, есымша изҿу акоуп. Арҭ ҳҽазыҟаҵарақәа даара ицәгьоуп. Аӡә Гәдоуҭа дынхоит, аӡә Гагра дынхоит, аӡә вообще Очамчыра дынхоит. Ҳазго, узго ыҟазароуп, уаазго ыҟазароуп, ицәгьоуп. Аха ас ҳаҿуп излауала. Дагестанаагьы абарҭ ҿыцны иҳацлеит сынтәа, иҟаӡамызт урҭгьы. Уа ибзианы ҳхы ааҳарԥшит, быжьбеи хԥеи ҳәа ҳаиааит. Аицлабра 15 шықәса инарзынаԥшуа имҩаԥыргоит, аха 7 шықәса раахыс Аԥсны ахраҿа ҳәа хьӡыс измоу жәларбжьаратәи аиндаҭлара аҳәаанырцәтәи акомандақәа алархәны амҩаԥгара нап адыркит. Сынтәа аиԥылара еизнагеит Кемерово, Барнаул, Чачынтәыла, Даӷьсҭан, Узбекистан, нас Аԥснытәи акоманда. Урҭ рахьтә Урыстәыла ачемпионцәа Барнаул, ԥшьынтәны адунеи ачемпион Узбекистан. 20 шықәса раԥхьа ҳтәылаҿы атурнир ҳаԥшьигеит Урыстәыла аинвалидцәа рхеилак аспорт аҟәша ахада Ахиллес Маврофиди. Уи есышықәса адгылара арҭоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Нас ҳара абри атурнир есышықәса имҩаԥаҳгоит, даара аҵак ду змоу турнируп иара. Зегь раԥхьа сара исгәалашәар сҭахуп, хашҭрагьы ақәӡам, абри 20 шықәса раԥхьа, абри Маврофиди Ахиллес Сократ иԥа, абри Аҟәатәуп иара, нас ҳаҩыза аҷкәын иоуп, убри аибашьра ашьҭахь Москва даннеи, абри аинвалидцәа абарҭ еиҿкааны иман иара, абри аибашьра ашьҭахь иаразнакала Жан, абри снеины, акоманда сыман снеиуеит, иҳәеит, идҳарбап, иҳәеит, абас нас, хәыҷы-хәыҷла иара шәаргьы ишәзеизгозар. Нас уажәы есышықәса убри аахыс амҩаԥгара ҳаҿуп. Атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ агеит Даӷьсҭан акоманда, иара убас иалкаан иреиӷьу ахәмарҩцәагьы. Урҭ иреиуоуп Денис Макикиан, Барнаул, Роман Митяшов, Аԥсны, Константин Остапенко, Кемерово, Џьамиль Шукуров, Узбекистан, Альдибир Расулов, Даӷьсҭан. Амбахьчаҩцәа рыбжьара Исмаил Марцханов, Чачынтәыла, ахьчаҩбжа Умид Сиражитдинов, Узбекистан, иреиӷьу ажәылаҩ Марат Старчак, Даӷьсҭан. Аиҿкааҩцәа атурнир хыркәшауа акомандақәа ршьапылампыласыҩцәа зегьы аҳамҭақәа рырҭеит. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Аԥсуа ԥқьаҭасыҩ Ален Аҩӡба далахәхоит «Кремль ахраҿа» захьӡу жәларбжьаратәи атурнир. Ари аицлабра азыҩаӡара ҳараку спорт хҭысуп. Иара иаднаԥхьалоит абаҩхатәра злоу аԥқьаҭ асыҩцәа қәыԥшцәа. Ҳаргьы ҳақәгәыӷуеит Ален уаҟа алшара бзиақәа ааирԥшып ҳәа. Грозный имҩаԥысит тхэквондо азы иаарту Кавказ ахраҿа агаразы атурнир. Уи иалахәын Аладатәи афедералтә округ аклубқәеи арегионқәеи ркомандақәа, иара убасгьы Аԥснытәи еизго акомандеи. Аицлабрақәа рлҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ргеит Гьаргь Ҷаҭанаа, Максим Кохан, аишьцәа Резои Рамазеи Ҭарчнаа. Иазгәаҭатәуп, цәыббрамзазы ҳкоманда шалахәыз тхэквондо азы Новороссийск имҩаԥысуаз Амшын Еиқәа ахраҿа агаразы атурнир аҿы. Араҟа ҳаспортсменцәа қәыԥшцәа аихьӡара бзиақәа аадырԥшит. Ахьтәы медалқәа жәбеи, араӡынқәа быжьбеи, аџьазқәа хәбеи рҽаԥсартәит. Ҳтәыла аҟны аҿиара бзиа иамоуп зхы иақәиҭу аиқәԥара. Ахәҭакахьала уи аҟны ацхыраара ҟанаҵоит Муса Екзеков хадара ззиуа аспорт клуб «Абаза». Убри инаҷыданы есышықәса Гәдоуҭа ақалақь имҩаԥысуеит Муса Екзеков ихраҿагаразы аиндаҭлара. Иааиуа ҳдырраҭара аҟны ишәыдаагалоит атурнир алҵшәақәа. Аԥсуа шьапылампыл ааӡамҭа, Асовет Еидгыла ашьапылампыл алегенда, зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, аолимпиатә чемпион Никита Симониан 93 шықәса ихыҵит. Иара иахьагьы ашьапылампыл дацәыхарам, аус иуеит Урыстәыла ашьапылампыл еидгыла ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс. 93 шықәса ихыҵит Асовет Еидгыла ашьапылампыл алегенда, 1956 шықәсазы аолимпиатә хәмаррақәа рчемпион, изныкымкәа Асовет Еидгыла ачемпиони урҭ рыхраҿақәа згахьоу Никита Симониан. Иахьа уажәраанӡа Москватәи «Спартак» иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа дыԥхьаӡоуп. Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аспорт азҟаза Никита Павел-иԥа Урыстәыла ашьапылампыл еидгыла зегьы раԥхьатәи ахада ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Асовет Еидгыла еизго акоманда ахьӡала иара имҩаԥигеит 20 иԥылара, уаҟа 10 мпылк ҭаиршәуеит. 1958 шықәсазы ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат далахәын. Никита Симониан ишьапылампылтә кариера ахьалагаз Аԥсны ауп. Аҟәатәи «Динамо» азы дыхәмаруан, зеиӷьыҟам алҵшәа бзиагьы ааирԥшуан. Уаҟа ҟазара злоу иакәны деицгәазҭаз Москватәи «Крылья Советов» акомандахь ааԥхьара ирҭоит, дагьиасуеит. Аха иара ихьӡарақәа зегь зыдҳәалоу «Спартак» акомандоуп. Ҳазҭоу ашықәсазы Урыстәыла Ахада, Урыстәыла аҳабаҩрҵәыра зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ ихеиҵеит. Никита Павлович — это легенда отечественного абхазского футбола, советского футбола, человек, который прошёл весь путь футбольника от низов до самого верха. За один сезон забил 44 мяча. Никита Павлович — это сегодня о таких людях говорить можно, не уставая. Это такой же легенда, как Виктор Санеев, как Эдуард Стрельцов, Михаил Месхи, как Лев Яшин. Да, дай Бог, чтобы ещё многие-многие года жил Никита Павлович, радовал друзей своих, близких своих. Дай Бог, чтобы ещё он увидел чемпионами мира российскую сборную. Шьамтәыла инхо ҳтәылауаҩ хәыҷы Даниель Атәанба акарате Шотокан азы Чехиа имҩаԥысуаз адунеи ачемпионат аҟны аколлективтә ката аҟны ахьтәы медал даԥсахеит. Хаҭалатәи ақәгылараҿы аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Азеиԥш еихшьалатәи лҵшәақәа рыла аџьаз медал даԥсахеит. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа аӡбарала ашьапылампылтә чемпионати ахраҿагареи 2019-тәи асезон ииагоуп 2020 шықәсахьы. Уаанӡатәи аформат ахь игьежьуеит ааԥын ҭагалан. Ас еиԥш аԥсахрақәа алагалахеит Аԥсны ачемпионати ахраҿагареи рымҩаԥгаразы акомандақәа ахьазымхозы. Ачемпионат алахәхаразы агәаҳәара аазырԥшыз зынӡа ашьапылампылтә клубқәа хәба роуп: Аҟәатәи Қәанарҭи Динамои, Гагра, Гәдоуҭатәи Риҵеи, Галтәи Самырзаҟани. С пяти командами нет возможности проводить чемпионат. «Динамо» Сухум и «Нарт» Сухум из-за финансовых проблем также не могли, как бы, у них футболисты есть, а финансы не позволяли начать также чемпионат. Поэтому пять команд из пяти, грубо говоря, три команды могли играть. Ихних клубов были заложены деньги. Поэтому нецелесообразно было проводить чемпионат. И приняли такое решение. Футбол омолаживается, но, к сожалению, команд у нас не хватает, чтобы начать чемпионат. Аԥсны ачемпионат ахраҿагареи раамҭа ахьиагоз ашьапылампыл афедерациа «Аиааира ахраҿа» ҳәа ахьӡ ҵаны атурнир мҩаԥыргоит раԥхьаӡа акәны. Уи иалахәуп «Динамо», «Нарҭ», «Гагра», «Гәдоуҭа», «Риҵа». Из четырёх команд, чтобы спортсмены, футболисты, которые есть на данный момент в командах, не теряли практику игровую, и молодёжь, которая подошла уже к взрослому футболу, также тренировалась и могла играть в футбол. Поэтому приняли решение проводить такой турнир. Этот турнир будет играться в два круга. Определяться будет победитель, первое, второе место. И эти две команды, кто займёт по системе набранных очков, будут играть игру финальную между собой за определение победителя этого турнира. Актәи аиԥылараҿы Гагра иаднакылеит Аҟәатәи «Динамо» ашьапылампыласҩцәа. Актәи атаим аҿы 2-0 аҿагылара аадырԥшит. Анаҩс Гагра аԥыжәара рыман. Адәаҿы ампыл неимда-ааимдо акыраамҭа ихәмаруан. Анаҩс иҵараз ажәыларақәагьы рымҩаԥгара иалагеит. «Динамо» ахәмарыҩцәа ампыл амбаҭаршәразы имаҷымкәа аҭагылазаашьақәа рыман, аха ирықәҿиомызт. Аԥшәмацәа 2-0 ҳәа аиааира ргоит, ампылқәа ҭадыршәит Иури Чекирови Ҭарашь Ҳагби. Игра была интересная, со множеством моментов. Был назначен пенальти, но он был не реализован. Гагра держала игру в своих руках, но футбольный клуб «Динамо» тоже приятно удивил. Молодые ребята показывают достойный футбол. По первому тайму можно не скажешь, кто лидер был, кто не лидер. То есть достойный футбол был. Футбольный клуб «Гагра», ребята те же остались, там сухумчане усилили, бывшие игроки «Нарта», ребята перешли в «Гагру». Футбольный клуб «Нарт» омолодился очень сильно. Также «Рица» Гудаута омолодилась. «Динамо» Сухум, тоже молодые ребята играют. Анаҩстәи ахәмарраҿы Гәдоуҭатәи «Риҵа» иаднакылеит Аҟәатәи «Нарҭ». «Риҵа» ашьапылампыласҩцәа лҵшәа дула ириааиуеит «Нарҭ» ахәмарыҩцәа. 9-1 ҳәа аиԥылара хыркәшахоит аԥшәмацәа риааирала. Атурнир хацыркхеит жьҭаара 10 рзы, афиналтә еиԥылара мҩаԥысуеит абҵара 20 рзы астадион «Динамо». Ахәыҷтәы ашьапылампыл азыҟаҵаҩ акыр ачҳареи иалкаауа аҟазшьеи зҭаху занааҭуп. Убас иҟоу дреиуоуп ааигәа 50 шықәса зхыҵыз Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Ахра Ладариа. Асида Захариаԥҳа даҭааит ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа, ҷыдала азыҟаҵаҩ диҿцәажәарц. Ахра Ладариа диит Гәдоуҭа ақалақь аҿы, уаҟоуп аспорт ахь шьҭикааз. Ашахмат, анапылампыл, ашьапылампыл уҳәа еиуеиԥшым аспорт хкқәа рахь дныҟәон дшыхәыҷӡаз. Аспорт агәыбылра ззыркызгьы абаҩрцәыра азыҟаҵаҩ иоуп, иҳәоит ҳфырхаҵа. Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахьӡала дықәгылан аспартакиадақәеи еиуеиԥшым аицлабрақәеи рҿы. Анаҩс дызлаз Гәдоуҭатәи еизгоу ақәыԥшцәа ршьапылампылтә команда изныкымкәа Қырҭтәыла аԥхьахә хада рҽаԥсартәхьан. Я тренировался у Владимира Астамуровича Шамба. Это заслуженный тренер Грузии, Украины. Это самый, я думаю, видный у нас детский тренер. Про таких говорят глаз алмаз. Он мог маленького ребёнка увидеть и сказать, что дальше будет. Он мне троих детей показал. Каждый из них в футболе добился очень многого. И призёрами Украины стали, чемпионами России, и призёрами России, за сборную России даже мальчик за молодёжную играл. Уже в старших классах, вот у нас была сборная Гудаутского района, вот Владимир Астамурович и Яланчиди Павел Анастасович, афонский тренер, у нас была одна команда, вот мы ездили, играли в чемпионате Грузии среди специализированных школ. У нас была просто ДЮСШ, а там были все специализированные школы, то есть школы футбола. И вот мы довольно-таки, мы за 2 года, у меня все эти данные есть, 23 матча выиграли дома, две ничьи сыграли. То есть довольно-таки и команды были такие, как «Динамо» Тбилиси, там, ДЮСШОР ихний, то есть сильные команды. Арҭ аицлабрақәа рҿы Ахра Ладариа 20 еиԥылара рҿы 17 мпыл ҭаиршәит. Уи асезон азгьы иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа далыркаауеит. Иаразнакала ажәылаҩи амбахьчаҩи рпозициақәагьы ааникылоит. Так получилось, что, чтобы в зачёт спартакиады мы взяли первое место по Абхазии, нам надо было обыграть Гагру, быть на одну ступеньку выше Гагры. И как раз мы с ними попали в матче за третье место. Я играл нападающим, пару раз убежал, 2:0 мы ведём. И так получилось, но у нас вратарь чуть не то что слабенький, он просто молодой совсем был, недавно начал играть, он сделал две ошибки, и они, гагрцы, сравняли счёт. И по пенальти я вообще начинал как вратарь. И даже на кожаный мяч так получилось, я пару раз, три мяча, кажется, я тогда отбил. А в этот день я отбил четыре. Встал в ворота, отбил четыре, сам ещё забил. И мы выиграли 2:1. Наши тоже три смазали ребята. Можно сказать, мой бенефис был вратарский. Гол единственный, кто мне забил, он играл в высшей лиге за КамАЗ Набережные Челны, в чемпионате России потом играл. Усҟантәи азыҟаҵаҩцәа Гәдоуҭеи Афонеи ркомандақәа еидкыланы аицлабрақәа ирыладырхәуан. Ахра иазыҟаҵаҩцәа руаӡәк ибзианы игәалашәоит усҟантәи аамҭазы акоманда иаанарԥшуаз аихьӡарақәа. Мы объединились в 80-х годах, в этих годах, и мы сразу же два года подряд играли первенство Грузии. Великолепные были результаты. Ну, команда была хорошая, они все были на заметке у специалистов. Даже был вариант приглашения в московское «Динамо», тогдашнее московское «Динамо». И это самое, пятерых очень сильно выделяли и хотели забрать. А мы говорим, мы работаем на сухумское «Динамо» и на тбилисское «Динамо». И нам категорически своих воспитанников куда-то отправлять нет. Но начинал он свою карьеру, Ахра, с ворот, вратарём был. Мы когда вот на спартакиаду поехали в Очамчире, он играл нападающего, а вратаря у нас не было. Мы стояли, два тренера, стоим за воротами, подсказываем: «Бежи туда, бежи, отбивай». Вот так. А когда серия ничья была, серия пенальти, Ахру поставили в ворота. И он решающий гол забил с пенальти вратарю, своему напарнику, как говорится. Настоящий боец футбольный, как нападающий, и вверху хорошо играет, и внизу. Не жадный был на мяч. Сам забивает и другим даёт забивать. Вот такая характеристика. Но в быту скромный. Ахра Ладариа 17 шықәса шихыҵуаз азыҟаҵаҩи ашьапылампыласҩи рус еилеигӡон. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны агәыԥ оркестр далахәын. Аибашьра анеилга иусура еиԥҟьарада инаигӡон. Усҟан Гәдоуҭатәи Риҵаз дыхәмаруан. Аха аибашьра изыннажьыз ахәрақәа ирыхҟьаны ашьапылампылтә кариера абра ихыркәшахоит. Аха иара игәы ззыбылуаз, бзиа иибоз азыҟаҵаҩ иусура наигӡоит ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҿы. Иахьа уажәраанӡагьы уи дазааԥсоит. Ахра Ладариа 32 шықәса ирылагӡаны иааӡахьеит ашьапылампыласҩцәа апрофессионалцәа. Урҭ рыӡбахә ҳәо дрылаҽхәоит, иааӡамҭацәа рыла иахьа игәы дууп азыҟаҵаҩ. Мне было лет 19, может, 20. Меня отправляли в высшую школу тренеров в Москву. Не на курсы, а именно в школу, там на два года. Но я не поехал, потому что у меня была там команда сумасшедшая, в смысле того, что очень одарённые. Кого так вот не посмотришь, все одарённые дети. Нет, и до сих пор не жалею, потому что у нас вот с Лёней Цугба мы параллельно работали, у него чуть на год старше дети были, у меня чуть на год-два младше. За 3-4 года, что мы детей выпустили, у нас там и чемпионы России, и обладатели Кубка России среди взрослых, это Беслан Гублия, там и призёры, это, ФНЛ. И, то есть мы посчитали, у нас было 11 или 12 человек, которые играли в высшей первой, второй лиге. Ну, по юношам у меня вот одни из самых сильных, сейчас я назову, то есть в то время, кто играл, это Тенгиз Тарба, Денис Тарба, они оба стали чемпионами России. Тенгиз вызывался и в сборную России молодёжную. Лёва Ажиба, бедный, дважды чемпион России в составе ЦСКА по молодёжи. Они начинали играть уже в первенстве России, первенстве СССР. Вот чемпионат мира КОНИФА, что проходил в Сухуми, в Гаграх. 24 человека, которые были в команде, тренера, игроки, восемь человек, это три тренера и пять футболистов, это были наши выпускники, и я, честно, я горжусь этим. Иахьа Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҿы ҩба-хԥа гәыԥ идкыланы имоуп. Акоманда Аԥсни уи анҭыҵ еиқәҿиарала иқәгылоит. Иахьынӡазалшо рԥышәа аизырҳаразы Урыстәыла имҩаԥысуа аицлабрақәа ирылаирхәуеит. Амала са фышықәса рыла сеиҳабуп, аха ҳаиҩызара уи иаԥырхагам, ҳаибадыршьҭуа акыр ҵуеит, ишысҳәаз еиԥш, ҳаиҩызцәоуп. Гәдоуҭа аспортшкол аҿгьы аус еицаауан, ахәыҷқәа ампыл асра иазыҟаҳҵон. Нас аибашьра аангьы Ешыра ҳаицын. Аибашьра аамышьҭахьгьы еиҭа ампыл аганахьала ҳаицын, аус еицаауан, аҩыза цқьа, аҩыза бзиа, амала грак имоу, ак сҳәоит, исшәышәымбоит. Иара зыхәҷы нас Спартак Москва ҳәа иҟоу ампыл асра акоманда, убри бзиа ибоит. Сара исшәу ари бзиа збоит. Убри аҽны урҭ анеиқәшәо, ҳаибабар ҟалаӡом. Егьырҭ амшқәа нас ҳаиҩызцәоуп. Хаз-хазы ҳахәаԥшуеит. Нас ииаз иаҵахаз зегьы адырҩаҽны иаҳхашҭуеит, ҳашҩызцәоу ҳаанхоит. Ахра Ладариа дҭаацәароуп, хҩык аԥацәа драбуп, ҩыџьа аиҵбацәа аспорт ахырхарҭа алырхит, ашьапылампыл адагьы амҵәышәымпыл ашахмат ахь иныҟәоит. Аиҳабы иинтересқәа хазуп, уи асахьаҭыхра алихит. Есымша аамҭа ԥшааны аҩны ианеизо ашахмат ихәмаруеит. Дышқәыԥшӡаз ахәыҷқәа реиҵааӡара напы азыркыз ҳфырхаҵа, иусураҿы иагьа ауадаҩрақәа иԥылозаргьы гәкаҳара ҟамҵакәа есымша итәыла ахьӡ злаҭигаша дазхәыцуеит. Абарҭқәа роуп уахала шәазҿлымҳаз аспорт адунеи. Абзиараз.